Wol jim in klepke ha? Jee, komt deroan! Bruh. Wol jim der twa ha?